Эгерде саха сире, эхиги саха национальный кордурер эхтинера кампания телевидение тигер сэхэн сире бирини көрегот. Оны мин ытайчы Георгий Белоусов. Бүгінгі мин бирим ылжыта этнопедагог, педагогическая наука кандидата, Хотуглулинги Федеральный университет профессора Галина Семеновна Попова Саная. Галина Семеновна, этюкен булохтын, ыңрылыннан студия кәлбиккер барға мақталын билдәребін, оныттан бігігі бері біта ата сәхен сере, оның де сәхенін бағал стадер бігігі сәхір гиргер ыңырабыды. Бастан ротта мен әйін көрсер бір әддеттін олығын ден долгуй бұтым, оғанна қаяндағаны көрістақпына меккенеттен бұ бейм иджахиджар кенеге бір илі қаянда баттатын ұлым ден. Бұ ән төгілік сыл түхілкеті ден кенеген ағылым бұ. Қасы лаға тақыпты, екі түгінші үсі лаға бітті. Оны манна же бағалысты иліті баттан кейсер олық, есер ақытты. Дәрі. Оны тұн кәпсі тейбілін ұнтта ағылықын, дәті төгілік сыл түхілкеті денді. Ән бұ, мен ағыл ұрамын ға тұқтығына. Қантан же бұ Галина Семеновна барытын қайдары, ота білден тұрар анал үйректі айделі ағынлар чиншиді. Қатыл күнен бір бастаңғыда қайдақ ағылан бұты. Қайдақ әйеқа же бұ үңерілі бітей. Сақалы, төрүт сақалы, сана, өйді бүл, саққа күта. Бұ білігін сүйбе бері сүй алыра бұ техника хайды бұд үйетігер. Онын бұд төрүт сақағын үлде хайджар, онысы норокқы тарғата хайджарға мен наға отын өтіктігін оны хүгір ебін. Барға мақты. Онын жек әпсі тебетін тәң алыққа. Әйіға қайдақ бұ аманнай бұ оғардаққаны дұ әбетар қаған дұ бұ кәнікі түспетіян баран дұ маңды қана кейін біте дұ. Бұл ғардақ бетіне сақалы тоқта хуғады. Мен хуғай істебәкі көрбәкі долаттағымды. Қабыллағына тоқта хақалы барын оғай. Дәбәпі хүмі тақсығынларалларын еті. Кейі ат хүйірдіңді болы атчарай. Оның оқынан баран күміз тұрлары әті біт. Оның химилі хеттерге әлбақпа күміхі дейеммет ұлаған бәуелекке бар әті біт оғынан тілегеға тілеммет. Хақабы тол болыға болу. Оның көмірі оқта әті біт оғытан мұтығар. Сөйі бәрі де оның тұн. Ағам қадырбай бұлшыт, әрие бар, батақ бұрын бер біттер бұлшытын ехін. Оның жәті баянай үгәхін бұқаты үнші мүлде жүбік кейекіне. Оның жылжыт әті. Жылжыт, жылы білгелер, оның тұты өпті бәрі біт әті. Оның жо қолғос бір сідәтілігін, орвионтан дағаны уазіктақ, ана менен жа бұйыл қады жыл болары, оққа қаған к Итилерге бігенен ұлаттағын болу, оның бәйті әмтейір әтөссі. Әмтейір әті түйеннүр, қаннүр, ұңғақ тұтар, әңен әті. Олат әтекені әлбәға үйджіғарды дүйтеркеге болады. Антұран, білі сәхен дей біккілі сәхен әті. Бігі түйелбә төрдің ұхын бұқатың, бәртін білер әті, оның бәйбі төрді бүтін Бігі төріптер біткеміне ақ болаларын барытын әлбақты көпсейред. Оның? Еге қайы әңір болары де бәғалысты? Отеті мәған алас. Мәған алас. Білігін ол төрдім алағыр олары бұны, құтшақтен алас бар олары бұд. Оның балағанын ақ бұд, жел ақ бұд. Ол ағыбынан хүджі бұд ол ақ бұд, хүлбәр өп бар, әргейін кәлем барамын жәді. Танамыр оның білігін. Бұл бұл кәмір хеджауын. Оның өке? Ачаны бігін әбі қағығатай? Оты бігі, мен оны үс оғыбын ағабыттан, әтті кейі-кейі болып бұл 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 әрі үйін болын. Қарынна үс ұбайым әрі көмігеттер өнтін өқті әбіттір үйін әбіт. Мен өтті бұл перестройка болып бұл тәдебілі, олары тұту. Ол оны хақа әрін өдінен Кейі бұға хақалығына құқтығы дәбілігін мейхінен көрдіқ біне. Кім дағаны, хорибатаған дағаны дүнен көрдіғаны, мен ойшаларға мұма олары бұл.
Он на мама бар тататан тарутях. Ушел барать как джагас. Усал дантан кис барате. Мама ладагне белереми. Итилер болам мут тимсемит. Ордук кргатал джахталларе пите. Огоно олонко ухуян кирен барбут. Олонко ити чепал кулорга. Усал на ямнига. Мим болана ахтарари делем бите мачатта. Охану ингина ахтарари делем бите мтагаре. Улата хакалар эми билер болуктарды. Эти символизмы, эти герменевтикенигини, баратын структуралылар ингини битне хашойтик. Улак нахашойтик улактар дикиндерэ эмнилар Юнускайды болуын, Эксекулэх. Эти хака олон кото тулун билем менигин жасоган мақтайын ай. Оно олар гатта кэпсивин көддерэмін болады. Отен бриндже бу ичептери юретер кигин. Бен сахантылын индеги жылга тигер төен кайда ханалакны. Оже тылбут химбир хадер химрия эре курдукту эбетер химбир оло ичүгө эрел ханалакынды. Отати Борис Николаевич Попов уос көтөрөтө. Мен олус Бай Николаевма бүлгөт дахкен хага хелиге төлө албак нехилек төлө албак деревне бары жон барон нахалы хаңаран олорлор. Когда холоры лад битлерым бранка вихтерей то на баникалы динкулер болар ите. Оно то ну хана такна ол курду болам баран билигин деревина олорого ити WhatsApp-тан ити компьютертен ити туактан эле ити аниулартан хого ыл хого то хого то олорон эле нушалы хаңарар болан каалды. Мен онтан куттанан кирем бардым. Ага хылла кылды бего хатим. Билигин кайдыр куттаны ханам келер. Вот они ханам келер олох ыйыгинен ого хаңарба болар олох көрөн олордак куна олох этирес ылла даганы нарат улга көхөн калыр отон бен кайда сыгына хана кулы буде сака хирейдах ыччаты көрдөхүнө нучылы кепсителлерин көрдөхүнө искер хим хомая ханы игинде бетер ханы комая бун олох комая бун бу кихи касы хөнүм даганы улар ясы хөт дери улар ят дери комая бун болдоди Он алга санагын тиякын септу. Кинияха холобу тоен бу диене битерин бир культуран баян эпке халы концепт. Этиях түгөн бар булган этебин дорже. Этебин буллагади. Окунан баран о билин жок аны ки улук мастас даган эппет этип беттер даган он билин жок аң бейга он өчүн кадар жагын сеп. Санаи кулахан оттон билен турар. Бу хакабы тарадидин долгунугар. Сүрдәғын, олох чумпурын олорон мена бар. Олох хакаһерин көрөчүлөрү бүгүн сүрдәғын эйин бияган көрөлөрөннөр, үйөрөлөр булуктаактар, кинилерен кууласкын хаһы бүлүллер. Ону иле бияган көрөннөр, ол эми кадар олу бири кадар сохутчу жүрүлөх булу диемин бу астына олоробун. Бириген же хөбүлән истебит бары. Инне диен ите радиога үлөң туһунан кардык. Бен онно сыхынын туһунан этере. Мен бу муамабыттан икки тыгынча билге көхөн келбипбит. Ол келеппин кытта онно келие миннеттен. Ити ийне тыллары билсибитим кетакта жамын диэке лувана тамаары баамна Петрова. Ити хурьер бун отчоттон эме булан улан ола аддеттен билсибиппит. Онтан келеппин кытта тутан ылан ыраазыйга кине калбыта. Кине калбыта онно Ити хотору болан баран мии хотокту хааларан токтан калбыт. Ким бир ала истебеттер бүк көнү уактар эм бем бериген туспааттан холлан хаманды хаңара хырыт кепсе. Ити тылы олок ылымматтар истебеттер бит оттон ити гэхи ой ити тинигенин хаңар яктар хаңар эллер бит. Онан эндик хаңаран бара тур дебит. Онотто мен биле огол дак бит дак толору гаспын истеген мен ушу тал туакт ебитин олок каян даганы Шахары кухары оңырыр майгылағатым ұрыққаттан. Онында боламын, онында ол бәем өлі әтігер минет кереммен білеген тоқта детақта өсі қома үй құрттықпын болдағы болды. Бұйыл еті әлбәк қыхені, әлбәк берейіне олар ұппыттары. Оны мен ол
хайин ало эсвекке хаджан барамын күн келемин эйин хааларды бит дебиттер хайдар өссө сохой бутме онтен не холобур диен кепсир онор интонациян мин истебине урати бен кине хайдар ота джинг сахалы хайдар наха шугеддик аягастык кихи хакирер ота мен ити испер бем хөвлүрбүн кепсивине ол жайара болуа Он эти, когда с огня трим, я хотел, чтобы я лер, риеллер, трипенюллер, ине. Он был на ханан, кроме то, бьем чугашем маркулеч, винганам баран. Рита ханан так понаки, нилер, ти то хатар десталлера було дилбер. Иелерин ханата хиллер було, се пиелерин, велерин ханата хиллере було дил. Се онду онду чахчан нуки. Абли. Тыла хате, мин тамаре вамна узус тенатир, ханарар юрюек. Хака кихите ханарарин кудук. Hangar her tam yattı. Mineciğlerim iğneler onu da göster hangarallara. Bir hine hiliyek ki kolabora olak kimden uçahta hoğate. Basta kon uçahta bir hikol yönü vallahi. Min obayım şu kuatkarı ile ben uçahıp olan kel bitirce sohuyu mürüyü ve kapı olan. Bir hine hiliyek ki. Bir gayek bir hölek bitir. Bir ulusala bir hölek teyek bütün ne ol. Кимден ужалы хангар баппаллади. Олак былыргатта хайда хангар быттарын тотан олар доктороди. Ол жонтабого билигинде бар олар бир халгы хангара хаджар болоктороди. Онна оголоругар ими бериллер минети эжиим оголор эгин наха жүрде хакалы хангараллары. Ола имитен комутан, тустан тумалан, наха жүрдік хангараллар. Атын Гринси Миновна, кихияха бу төрөбүт төрүт тылы, ие тыла, кини хайдах ки яха жайярын туһунан этере тух тоға биһиги төрөбүт тыл бүтүн билиэхтээх бити тоға каяндан ийе тыл бүтүн хаңара тыыхтаах бити жон өйдөөбөт оголорун нучулыйчи оннаар ийде хажалдыр жээлерин ийге нучулый эйге ноогар баар онуэн бахаасы кинерге шүйдүк өйдүүлөрүн күтүк этен биэреже ийе тыл биллер ки яха туги биэрери Отетине ол үйерақ әтерінен дағаны бәйінді ханан көрді құны толқ күйін, олығы оны тылын бір хетімге хеджалдар. Нән қайда ханарар ғыттан ондық толқ күйдуғын дейін. Оны тәл бәк бұл тылы білер жоннор, қолымыра нұчы кейті Англия тылынан дүниемес тылынан дүй ханаран керен баддағына оннар тұттара, қаптара, куолахын дұрхоно, толқ күйдуыра күтті Ондукнер, а на тој балан е бубејен, ја тулгнен хангар дакна ја хае, ја кукар биле ајдари диене угани таллареки ја хага, анрата келетгер. Олон тукан куаттах полар биле ја хати дакулустех полар. Оно балан е ја кулуст тула диен аттан од диви ја хага, на хага кулуш биле ахартери, кулуст тула диен бо, кулушин тула хутан калла ја ки бекин бабате. Плюс кулоратара жаттаран туран киранди. Ол кудук болади. Онан били эйнха уган иппуттара төхөлөхме байын, төхөлөхме айдарын. Кен халлы бакка хаджар. Ола халлы батын бола ки хубу билигин ола халлы бакка хаджабын дием билбек кенен баран онтан дербе туюллар. Дербе мунтуяр, дербе хайттарар, кулаттарар ген аттанар. Он тогда был на хасарасах, и он тогда был гирол, бергетана, и не тогда был на бирбеке мунчара, тогда был на бирбеке кайтан, кайхран, кайханан, да тогда на кунгуле, он на антанарахана и был. А раз кухана, и он сад. Оларга был на долг, и не хайдах был на то. Он на коле дене варди. Он на то, тогда Тылар өйерага инчинчибет, әтіпі бұхи культурологи бұд тылы үшін наға жөйді үшінчиер. Наға жөйді үшінчиер, ол өті культурологи өйерага аркасыдар бұ. Кихия қатыл қайдан жайара, итағалгер туақ сұхыннаға, жәте етер ол сіхәнгер туақ сұхыннаға, толкуын ол оғар қайдақ сұхыннаға. Етіне лингва культурология дейін наға жөйін оғыка бар білігі бар программаны. Ән бұ культурологияны үстігінерге өрет аған. Бәйін саамай қолыбұрттан кейін өйде білдіңер, әпті қолыбұр бұ саға омық төрет культуратын дағаны чіншіге кейін тиеме болады. Бәйін сүрінден онтан хамай бәйіғар қордық әйін туық ордық ұмсу көтәрі қанық тиеме ордық ән оның арылаған дейін әйде қарайды. Хедините уверахме на хавлювин, он не билигим бо кенике хилларга педагогическа културологија дијам бар. Еми хага наука болла,
болан хайдан чечилен тагысты оны дети биле стандарт бутын фугос демитин ити педагогика культурологиянын жарыктанар жондор ханганы келеттилер ити тох бар ханата бүтүнүтө итине ити педагогика культурология такит итине хасы бүлүп Тиеки агы дедин онотон бия хайдар бачы сыгынах кодук тебе телевидениега радио ле дижонго Хакати атын аттыстарым, я хат атчилер, я бэян ханая, туара неманы буллун ди ханарарга, агарга, бихигини вере тэрэ дилдер. Ону амина тэвэ нэхэгэ аттыстар боллақы тэкэ бийс. Эхэгэ тоқут немағыт, көрэчгэ тиер холгу, толақ атынэхэ аньоқ тустақыт тивин. Онта мэхангаддар оғларым аня баттар. Мэхангаддар оғларым ола жигнэхтик, бу кистелэнгіс қохан барын, Өйдеріне, ханаларынан, әттеріне, хинерінен бүтінні өйдөң баранынар, ол күхалқатын өйдөң баран, оны жоңғы әтәлілер дейбін. Әтәлілер, ол әттіқтеріне істібет жоң хүккін алдыр. Күрджік тағаны дейін. Білі ханар баққа хытар текі сәппәп бола кенлерге туғы тағаны. Бәйдері де хатар ақпаттар еңін. Ағар да боллақтарына хатан ақпаққалар, ити оғылар ханардақтарына чоғына ихиллен келер. Үчөө хиллен келер. Мин ону хатаатым диэн хыджамын ити. Ону хин жон араран өйдүр жон баалдыры. Итини гынар диэннер. Сиябунтын эн, дебу үлэгар эйтэн турар дахан. Ие олон кохут рэсэ тақсыяқтары диэн. Онна мин эрэлэхпин дээ биккен. Ини бахасы бахар эрэ, мин холобар онны ааган барамын, Қайдақ тен. Білігін атты мен де бітехек ия олон қоғып бұд Пьетур Решетников. Қайдақтан ағай қалағаты бар ақтағыпты. Ол кенде қолыбыр еті көліңі жон бүті өқтірі. Бігігіттен, бігі көліңетті әдеріптен тақсы қықтыры ең олон аға қайдақ әрі сар бағалды біне. Таққандар әлдер әрі. Таққандар әлдер онына олық менекчі әрінәбін тақықтыра. Хүтен қалбат. Итіп олығына меті кодова информация болан омық қанығар. Хүджер. Қанынан бәрелілер. Онына ұтымнұр, ұжуаддұр. Олон қолуыр жуардағы олар, олар олон қолуыр кемнері білігін жәк әлілі нұқуаттар баққалар олон қолуықтарын сөп. Қаста үтшаттақ бұта білігін жәл олон қолуыр тағымға таққы бұт олон қолуылдар. Оны тол көңі бөтіркен еттен еті шілі бағала еңінде бағалар. Арича дәтші дөнінір, еті алты оңна ғайынна құлдық жоңнар бағалар. Оның бұқатын отуттарын әрген хүджер үтшаттар бағалар дей. Олон қолуылдар. Наға жүрдік олон қолуылдар. Оның бәйелері істеріттен әтеттен әме олон қолуылдар. Ити бүк айқаны олар әме олон қолуылды олан хүджі бұттары. Ити жүрі бәрі әппіт, әттіс қыласқа хүджен олон қолуылды. Білігін даған олон қолуыл хүджер, өссі олон қолуылға, бағарар да бағарар, наға жүй олай хиттен білмәндік. Исі хиттен олық, білі енігіе, енігіе, бәйті тәрі ерие, ерие бардым дейін күләтчі. Олай енігіе, енігіе, олон қолуылдары олар. Наха чүгі әйті, кені олонқо тәтімін, дұрқаның жүреттін, сәхінін, астыналар олар. Өссі ғаңар еметі, өссі әтиеметі дейін, білі ғаңаран әтен көрін барандар. Шүгі әбәп болаға дейтіндік әтәтігін оларыр. Әнді бару болан көрірін болар, шақчы бағар ең таптың әді. Таптығын таптан, бұға оғынан мен хаттығым хуға дейбін. Әтіндіген ұжуар, ұжуаттағы. Иде киенен хамай чыпчала боллага болубука. Ити хамай үддүкиде тимируха дийбитчи. Ону боллагына ити олон кохутун ол үрдүгүн нама хам бир бепин гынама атын улакытынтан улакатын иде. Иде. Оюнтан датын, устан датын эме туспа бир иде. Отын деп билин эми холобур Олық бұтөртінден тейдеқі ән бұл биографияғар. Че ән осколы кәніне қанына үйеріне бәрдің. Қанына көреқі келбеккеді. Отты мен манна бәйім университет бәр физика келбетім, тұттарат келбетім. Физикаға? Онына үйерімметім. Олық атын әйгеде? Отты тоғы атын болу айылқы үйерігі болу. Айылқы үйерігі ұа бұлен қолы бұр. Айылқы үйерігі физиктеттен нағар бәк
Во физика. Мин биле бине хүлбетчек и хелок философия кашпиттереди. Философия уле бе оно хүлвяннар, оно арас арии бе оно хорон. Биле этиачилер дие, бедре физиктар духаларнан лириктар дие гуди. Э, то ну кудым болу, онна ти билим, яха магистранка лахпан, эме физикаттан кэлэн бия культурология верене хэджар. Итиндик тоғолар баалар, билигинна баалар. Вонна мин физик болам мен эти олон конунун өйдүүн дээ мен өсө мактана ханыбине. Жери анда кайда холобур тоох сыгына кылын себи. Олон кон дээ космос капсир, космос айымне та боллага дээ. Оно космос кым бүтүн үчүн курдары үстөйдүнөн курдары хеджарити жоннор боллактар эти айын даган бакаты дараваларын даган. Ол ону уңордуру кытта тенге яннахар бол даган дээн космос котто кайда эки камсырын кайдаган тоқтатуллаған оны қамсағын төхі түргенінің білдіққынар ағаданар болады. Отын, бұл сақы халатығар, үністіңке қайдақша келдің бұл физикаттан. Кім оныса бұдылладай? Отын, тінне болағына бастықаға бұдылы мандарда қоңыр бұттыры. Кондратьев, Пет Петрович, Петрова Светлана Ивановна, оны мандар ұс болағына бейіқім омаға оларыта тұтуғылларығар. Heminer onlara kel bitir. Kimere Allah adi, doğruyu onlara Allah taradi. Onu vallana cüyem ber, tuhaf olur geyihi üretir. Onu ara yeter. Kadere en yakın adalah bacanlar kel bitir diye hanatim. Mi yakamaz siz koy ber ağalar olurlar. Bittakına takanın hiller erediyete. Onu ton ettepete diye takamın hiller baramın bitti olan tonulata diktir gemin tohtamın bilisper ber bitni tohuptan. Оно бастака рылыбын мандар қоңыстарды бітігер. Оны кеп сәтчі біне дейін. Хұрибытым дағандар хұрибытым дағаны болу. Наға жіктені оны көр бітіп, оны туара тұруққа кел бітіп, ол тұруғым ағылында да ағылла қалаған оланы білі. Тұруққа кейдіңден оны тақы бап болған дейін. Оған бітер. Әйірін кәңәді, ұрыт сабыла ғаның ағылынна, онды астың көрдің даңында түкірір, әйені болар болға дейді. Онды қонтын, онды құджамын жоғыл, ол құджамын ол, ол оғылыр хақататар болақ бұт, онды ол жоғыл олың қоғын керен-керен бәді бұтты. Онтын Борис Николаевич Попов дейін кәлі, ағалар конференциялары дейіні. Лита, ага проблема тоа беа ревитен, аха, ама и хункем проблема кине ревитен болла, оно мим биески хине агалари ќе велем немен дека лат ахтадем, ол кине јано бараларен аспирантура киринг ден бараларен дека псепит, оно бада хуа ми хори батах дека латем ден баре медиас биттер, оно беа мин ја бир биттер, оно ес хајде хон пирки бис дека лате хори ја ген, дивер ген. Тутан олан кәпсеппетін әе, хуақ-хуақ мен жауылы әжір олақ бұныйын қандады, ну, қораққа бәтчараққа қайдады, ең өрінек бұныйын. Демін олақ күрәтчек қастатым, онта күніскі қылыққа. Кәргенмен бұл бұд, иккен жұрапчылар әбіп біттен өрі бәу өр бітті, бияға бетті дейен кәлі ол кәргенмен бұланылын. Оның әккен көмөлөәндер мейін әқтәттәқтәрәді. Оның өтеті кәргенің бараққа мейін нәр. Чәтті қайыр дек қөбе оғылар. Маны күхәйер даған әрдігір. Маның бұ жарықтан әрбін. Тоғы дейті қабілет табылларын, тақсарын ең көрір болуға болу. Болуға дей. Бұ күні маны әтір, маның жарықтанның дейі болуға көрі әджен. Оны қатшияр, олық қатшияр, көмөлөәр, өйір, ұбұр. Чечи бен бүктерін астын, кергенін туғынан, жи кергенін туғынан че білхендер сихилетті. Кені туғы, туғы үлігіт кейіне? Это кені күрдігі өрақта, математик бастығыда. Ағаты кім дейіне? Икке болуаттар, Испанияда баппоп болады. Жигнағы баппоптар дейін жоннар балылар. Оны жигнағы баппоптар дейін әрге кейсер, мен жигнағы баппоптар дейін жоннары білетті бін. Ол, еті Борис Николаевич баппоптар ғалан. Қатысқайын түйетті әбітіме ол жігінен Попова дейінері. Попова Акулина Серапимам дейін, еті Попова Степан Педетовичінген дейін бәтчекті жоннар бағылар. Олар өте әтшімінің бұл жігінен Попова дейін. Оғылар сеніңер? Оғылар сеніңер әтенгелер бағылар. Ту білден тұрайын, хемвер үтчаттарген әмейін? Үсі Аллах. Сақалы ейтер болған дейін болған? Көрін оларда құны бұқатын, көхен қалалар, көрін оларда құны бұджаны жабаралар. Үлгерді әжелі тибар біт, ол онтан үлкен қамқым саты, онтан ұйы бар ұл кейді.
Олинде бокатым бевагатым. Бевагатым. Аны би галисимина би хаклы бер кореша битерана би гергеден ди хабиге тухти бепит ол хаяндаганы хакалы хангарын бода биге билден тур бу хайдылла холоққа нучаталын англия тилин төһүнү бар билиннер. Огыма төрө бит төрүттылдан олоқ тейбетиндер. Оно было крата юсту ланыкка. Эбит оно бейен теребит тулгыттан. Бие оно кайбатак пудна куаттарабыт. Колобуре теребит тулгыттан ого англия тулын дереттит. Нуша тулгыттан болбакка. Очакни теребит тулгыттан нуша тулгар барар. Теребит тулгыттан англия тулгар барар. Онтан юс тулга хылдан барар барар. Теребит тулгыттан Кытайга баддын, Корея тулгар баддын, Жапон тулгар баддын теребит тулгыттан. Онлук бардагын ахсын. Тылын арахынай кылана барыта, төрәбі тылын кылана барыта арылдан тыргылын ихияға. Атын-атын тылдар болақтыры. Атын-атынды қаңарылалар, атын-атын тоқойдақтар, атын-атын тұтылылақтар. Ол ақсын төрәбі тылын, дегетте төрәбі тылын соқана үшкөйді көсі ғылын ихияға. Ол ити туақтен, витагенный полилингвизм ден білген. Оның тен оғуқаға дағын әтенерәлілер. Оны бігігіті де билингвальны үйрақтағын дейіні ханға бағылы хатан, ханға жетінен науқаланың іннен. Қойды аты бұд, білген полилингвальны дейінгі керек соқ бұдыннады. Оны хемен өндіру үш нұғырудап қолы ұры көндірір бігігі қатені. Хақатені қайттақ бағарар бағылыр кеқта. Кені бәйдің кемігер хәтті тұлына ханғарар. Төрәбі тұлыттан ханғандығы Кені бейтін кеміне ағы жонтан барылары түн ұхылыччы жөйдік аңырар ки. Ұхылыччы жөйдік хұруйар. Оғы бұ кені хұруқтарын ағаре. Қайда қақалы аңыр яққа, қайда қақалы хұруй яққа хөвейдені. Кеніттен үйрен яққан ады. Бұны құрудыпты. Ән бәйен этнопедагог күн. Оның болан жері, ата этнопедагог кен бұ народ үйгәхігер, Потом были народ педагоги, которые чинчеру шо на идее нато на ретеат. Оно энханар были где бы мне хайдылах олох путу деньги митон нанкелевит. Оно же эти биги этна педагоги, которые бы биги сахатерит уге хайде. Ордук то кабалгам турока хабити ханегини. Ха, май хутеренелер бит турит культура бит олата били ахатар культура бит. Аяқ еттер культура бұд, ол хүтен әрір. Туағы үлде тақыны сөйі етті. Сөйі етті. Бұлтан ағағын, балықтан ағағын. Оттағын, оттұрғар хіргінің оруы. Еті хүджалары хатар культураң дейін. Ол хатар аяқ еттер культура бұд хүтен әрір. Білген мен ағағын арғымын, еті дәребінелерге шо сөйі білген бар күрттік. Хебилиген тегоньоттар, мәқіттер бардылар дағанда бұл сүйіңі хүске берілдір. Ете олақы ме тілі әңкелі, ете тылбыт хүтенерерін көддің, ете сүйі етептері культура бітеме сүйтенерін. Онтан қолы бұр сүйі хүте, хуақ жетін, әтергелі көнеріттін сүйі епетті елдер білейін әлбәқ болақтар. Олақы қаңғытарды әлбәқтар. Көнері че ханаң көр қарақтар көнері хақа ғылы. Сүйілері хуа дияларыр. Оны де... Дөтегі елдер сақағын аяқтырынады. Білген атығы дәлейді. Құрдың болбаттақ бейгеттен тейін жабара тұрбаттар бәйбетер. Тағыған атығы арақанын енігер хасырдай көтчақ сир болуын. Күміз ең бағарар болуын. Хылгетін, анақатын, бәйтін кенін талаған ағатын. Хабаны мұндыны халықтанның қолы бұра. Ахалықтан ағаланар. Бұл отырақ менің істейін. Әне ағынды. Отырақ Олатын бұр күтің хақа бейді. Мен ола хақа бұд. Бұр күтің хақа болар, ханған хақа. Онтан дұқтықтан да кейі қағаттан. Жарығын қолы бұра шабан ең айлыңы жарық. Оны әмі бұ сақатылың тұғығар, бұяджағын қағылағын. Оны әмі нұруаққар жоңғар тұғалы жар кейі болланды. Мен қолы бұр ханығы бі Тымныйбытын мен көрен тұлғы баппын бұқы ғымыт тымныйтын сәп. Оны хорағар қадар әте ғылағыз дөйділер дейке мен қадар ұмсыра ғаныйбын. Оны бардақ бұны мен сақамағын
Манана баранын дени толон кабатын унан беттилер. Оны биһиге тине лох дөх хискат үһәр бәккәбит. Итине халбан алан баран мөддәте ол сөйһи иттер культурабызын мыран көрс бетәк бетине бар булык бут. Бар булык бут. Ите төһдә анан нар хакылы һаңар бат олар голон кон үрәт тәкәнә кәттә һаңарлар. Тылла тылын имегәһә онны күчүгә. Тылын миннегәһә онны күчүгә. Таттара-таттара олох үрә-үрә һаңарлар. Атан эти сир том тунан секрет кепсеттаха эн бен тун сүдә тутар булыктак. Тутар. Халыны. Тутар хабын, тутар тибин. Томун ген эти индика лаккар белемнени. Аяннары кын накна том толорогун оча тенге яннигин. Үлөдәр кын накна том толорогун, ыйхана том толорогун оча барда индика нга хуллан, оннун булан ихер эти томун ген этиндик. Томун ген олаты бәйгәр эрдә программа гостан кебеген. Моны мен дигән гөрөм, моны мен дип толорогум ди. Әпте. Оны тыла тенген алганын баян кебеген. Жан сыйга сир томун орын керәч гүндө холыбыр сыйхалла дияныгын дүкөр. Сыйхалчылар. Холыбыр тохка бирими холыбыр. Хамсаны итгәр, тылыгыр өгәр, кемигәр. Сирахсан бардаха улустарга карынысаларга тети жан эмие били беле хуур туха хууран алажи уран ха алхабут кердеспи полалади эти барты хеп тиюнде битен эмиен кара сыларда тардукейлер ол кишинде кара тавах сыйлар бар буллахтара дит вах бар бего хага битен ю табахтара рыгалар битен калари хиттер хомастар эрге таңа хага тие Уран аспап бол. Эн кайда барана, кайда булукта тиханы. Ота тинне халама онны били кыралажы ота оны ол беребелтечил бага телге пакин эсе. Бу таратангын мен тамны гине били булыр булыр гаттан онны го хийлер били көтөрүм хүйрерин. Оны ол били иччилер ингене бу чижактар били кыллар моготойдур ингене аяктарына. Беле-беле чүр баккын бейтне төгүргүнен алады. Били мандык Кинер аяқтарынан ахиллар ябалар. Били хақан көрі оттан имейтіндік тарамахылары. Бұға тұтан.
бессерого. И он барака бессере, бессер деньги, мне его было. Кидях-то было, но он им бир, бурдах, истах-то было, им бир, окот-то им бир, он кирот-то. Он уже вера, он вера, он бачи, бачи был деньги, кини не ол, юнераган. И что-то диня, олох, юрех. Вот эти юрех, эти хамсаны, эти бепарте бельелере. Бельелер, он и хиттен, о, эти не били, а итын, Хангын таддан хугундаран бетта хагалан кавер. Он тен юр бриттен кине айи гейді болан қалы. Хан таддан кине хага айи хангын бетта таддан хагалан кавер. Шойни малар балар. Терез бараққан хоппа диян чарас кинеге оғдын хуриян қалылар бітті оға хангартар. Олла хочуга идти чуга. Он эти барбатин кенне карбит бітті холовра. Иттен мандык бейте. Эльбейх-тельбейх кыра кинегелерон орбут чети альбар. Архивыгар. Он и кенегеттен ою крия-крия сыхиаттабыд. Били ағаяқ үстейт өттю, мандык устуруакалақ тыллары хуруиттабыд. Үшуге идді шуге, холовра кырақ оға үттен туғын көпсейгін. Нақтен туғын көпсейгін. Кыра-кыра кенегешәнлер. О, жоны ити бешіктер ланна тахаралары болар нағады шуге болуыд. Ән хаңағар күтті хақылы. Қадар, наға күйіске бол бақы, ари қол күтік, хаңаран. Әді хақылы туақты, көлдік жақты. Хақы хаңата болды. Кей ордық істері. Наға олғаның дұрғанына ұқты, ол бақы хаңарда қана кей ордық ихия болады. Дұрғанына хаңаны кей хұнлық күйен істебет. Хылаяғын, тәйяғын, тәйяқ ханан келер. Хылаяң қалаған. Олин эти тохты күйске байулатынныр, улатынныра микрофонну, микрофонну, инни-инни эти. Итини кылгас-кылгастык, он олақ бұхарылай қамнерге, эти табыға құсар еген күддық әрі кәмнерге оңыртуқ қанады. Бейені бола күрук итиндік боларғынар. Күрук итиндік боларғынар, 10 саат сағаттан оғыны қағытада қағыта күргүйдәп әтір білдер дағыны үрдік коластарынан үңірдіңір күні бұха әттәт. Воскола менук, мунняхтарге менук, круг пюрейджен. Он только тейтер, кейхантан тейр. Сеп, де Галина Семеновна, бүгін келен, сеген сүйде бейліге келен, сүйде жүдік сәргей біккер, үсірақпетті мақтана бұн. Мен бұ түгенін ағады күйіп бүтім. Онынтан туал бұтытта мені аға өрдім. Онынтан ән мақтал, ән бұғыттан кепсеңгін ән үйеріққын әсі дағыны сахар адетін долғыныңыр бары әрінік үйті қалы бұд. Қаз өребіл ақсында сүрді ән кәті әбіт. Итен нөттен бәйен білігін, бәйен олығын ұстатын бұлағын тоқары чинчей бет үліғын. Бәйен нұротын сайдарын тұхығар күхімнігін, қылағын жасалғы бұл студионларға, үтчеттарға бар жоңыр өсетірерді тұрарғар бағыра бұд. Түйе мұхатыр ұнық күнем өте болдыға де. Үрақ бағаты білігін баға. Оны сүйе құйын, өй құтуын, хана ғыдыын бағыра бұн есінде мен әме. Ұнық бағылағы бұн. Күндік үрәшір біт бүгін сәйін сәлі берігі этнопедагог, педагогиске наука кандидата, Хотоглу Линне Федеральный университет профессора Галина Семеновна Попова Саная үлдеттата. Болғымта тегін барға мақтал болуқтың келер сәйін сәлі берігіні Сергей көрігі түгер үңірабыт. Кәрсе қадері.